Llunos Rowlands a Dylan Rowlands, da ni. Mae siop win gennym ni yn Dolgellau. Da ni yn y 6 mlynedd rwan, 6 blwyddyn rwan. Ar ôl rhedeg bwyty, o Dylan yn rhedeg bwyty am... 5 mlynedd a 20 efo bwyty, ond eithon ni troslwyddo i siop, caffe, bar yn Dolgellau 6 mlynedd yn ôl. Ac dyna beth da ni wedi datblygu dros y 6 mlynedd. Ac bob dim wedi newid efo'n hyn. Da ni'n mewnforio gwin ein hunan o Ewrop i werthu ar y safle. Dyna beth sy'n neud ni dim bach yn unigryw fel da ni'n cael stoff unigryw i mewn o Ewrop. So dim bach yn wahanol i siopau eraill neu y supermarkets yn yr ardal. So da ni yn wahanol. Oedden ni'n teimlo pan oedden ni'n agor yma sa siop win yn unig mewn tre mor fach. Oedd na ddim digon o bobl yma, felly oedd yn angenrheidiol mynd yn gaffi bar, a hefyd da ni'n cyfanwerthu i wytau a tafarndau eraill. So gynnon ni dim bach o wahanol stream i'r busnes. Mae hon wedi bod yn lwcus iawn wan yn y sefyllfa. So mae siop, caffe a bar i gyd i cael ers y dechrau, ond da ni trio datblygu ffyrdd arall. Fel da chi wedi dechrau sôn, felly so'r cwestiwn cyntaf yn amlwg ydy sut mae Covid-19 wedi effeithio ar y busnes? Wel, mae Covid-19 wedi effeithio ar y busnes ni trwy, yn gyntaf, ddaru'r cyfanwerthu ac y caffi bar gau yn syth, ac yn effeithiol cael lawr busnes i gyd. Mae hefyd wedi torri ni'n cwmni, wrth gwrs. Da ni dal yn gorfod talu gyd o'r biliau. Doedd na 1,000 o bunnoedd i mewn yn syth, ac dyna beth sy'n digwydd ydy mae'r biliau dal i ddod mewn am yr safle yma ac yn cartref ni. Oedden ni'n gorfod rhoi y staff i gyd o'r furlough, ac mae o hefyd wedi, ar ochr bositif, mae wedi effeithio ni wrth gwrs yn negyddol, drwytha pawb, mae'n bwysig dweud hynna, ond hefyd mae wedi gorfodi ni newid ger, so ni'n meddwl hefyd mae wedi effeithio ni mewn ffordd sydd wedi gorfod wneud ni feddwl mewn ffordd gwahanol. A felly, sut mae'r busnes wedi addasu ar gyfer yr her newydd yma llun? So, felly, da ni wedi addasu y busnes yn yr amser. Oedd ni'n arfer cludo gwynnoedd i fel cyfanwerthu busnesau eraill. Mae hon wedi stopio, ond da ni'n gwneud bobl private wan. Da ni'n mynd â cases allan. Weithio'r wrth cwrio, so da ni'n anfon y gwyn i Lloegr, Rwle, Llundain, Oxford, ac da ni'n cludo i fyny i y gogledd, i Gaernarfon, Ynys Môn, i lawr i Aberystwyth, bron i Lampeter. Os mae rhywun yn gofyn, a i off yn y fan bach. A hefyd, mi oedden ni'n arfer gwerthu bwydydd a diodydd eraill, fatha gins a cwrw. Da ni wedi ychwanegu at ein. Mae gen ni bwydydd o'r Eidal, o Sbaen, a bwydydd Cymraeg, jams o Goetreg yn y blaen. Felly, mae gen ni rhestr, da ni'n rhoi rhestr cyfa i gyd o'r bwydydd a bethau da ni'n gwerthu ar y safle we. Ar y funud, PDF dio. Ond mae hynna'n gweithio. Pobl yn mynd ar hwnna ac yn gyrru archebu mewn. Felly, hefyd, i ychwanegu at hyn, da ni wedi newid i siop yn effeithiol sydd yn cludo. Ond hefyd, oedd y blasu o bell, da ni benderfynu mynd ar-lein a gwerthu gwinoedd. Weithiodd hyn yn arbennig o dda, yndo. Oedden ni wedi synnu ddar ni werthu rhyw 60 ces yn yr un cyntaf. Felly oedd bobl o Lloegr ac o Gymru'n cymryd rhan yn y blasu o bell yma. Oedd hynna'n werthfawr iawn i ni. So, da ni'n bob dydd Llun, bob nos Llun, nos Wener, da ni'n blasu fan hyn a rhoi sgwrs amdan y gwyn a cefndir y gwyn. Ar Facebook Live mae o. Ie. Ond mae
yr ail case, oedd yn dros 70 o cases yn mynd allan. So nhw'n dweud hanner oedd yn cludo, hanner arall oedd yn mynd efo couriers i Lloegr a t'ma. Dros Lloegr yn bob man. Lerpwl, Manceinion, Llundain, so mae'n rhywbeth Bryste. Hollol newydd i ni, i cael werthu bobl allan o'r ardal. Oedden ni'n mynd i rhoi diwedd iddi rwan, ond mae bobl yn gofyn am bedwerydd, felly da ni, oherwydd bod, oedden ni'n teimlo, falle bysa'r llwy'r gload yn, efallai golygu bod bobl ddim eisiau wneud o gymaint, ond da ni'n mynd i wneud un wythnosol yn lle. Felly, tra mae'r momentum yn mynd, da ni'n mynd i gario ymlaen. Mae rhai o'r fideos yn cael dros 2,000 o bobl yn gwylio erbyn diwedd wythnos. Oedd yr un riocha, achos dwi'n medru rhannu o'i wahanol grwpiau. Felly mae yna lawer iawn o bobl yn cael access i hyn, a maen nhw'n hoffi'r ochr addysgiadol ohono fo. Mae'n cadw'n enw ni allan na tra da ni ar gael fel hyn, sydd yn hollol bwysig ydy, da ni eisiau codi'n proffil wan, nid gadael y ddisgyn. Mewn ffordd, mae yna siawns ardal bach fel hyn, a siawns i cael y enw allan yn bella, fel mae bobl yn efo amser ar ei drwylo eisiau rhywbeth i wneud, a mae nhw'n tiwnio mewn a watcha ni, so mae yna siawns. Esta 10 ces i Gaerdydd un tro. Felly mae'n... Cyn staff, rai ohonyn nhw. Cyn staff, rai. Wel, oedd un yn... Dau lot yn cyn staff, ffrindiau nhw. So, yn amlwg, mae'n swnio fel bod ydych chi ffeindio ffordd o addasu, os na heriau bod ydych chi'n gallu cario ymlaen, beth sy'n anodd, lle? Mae yna bendant heriau. Dim ond ni'n da'n gweithio i ddechrau fo. Mae'n waith calad. Dwi'n meddwl bod ni'n cael amser ffwrdd i ddweud y gwir. Da ni yr 10, mor hir mae wedi bod, 10-12 wythnos dwytha yma. Wyt yn gwybod. Da ni wedi gweithio bob dydd, really, am oriau reis hir. Da ni yn cadw oriau pendant yn dydan. Ond trefnu pethau. Oedd ni angen systems newydd i wneud sure mae orders yn mynd allan yn iawn ac pwy sydd wedi talu a pethau fel yna. So oedd yna rhywbeth newydd i ni. A mae'n lle os di sefydlu rhyw system a mae files wahanol i bob dim i wneud sure bob dim yn mynd allan yn perffaith. Da ni'n gwybod mae wedi cyrraedd, da ni wedi cael y pres wedyn. So oedd rhywbeth newydd i ni, ond gobeithio mae yna her sy'n mynd i helpu ni yn y dyfodol. Oedd o'n system hollol newydd. Hefyd oedd cadw her arall, di cadw staff yn y loop. Mae mor anodd. Da ni wedi gwneud blasu Zoom gyda nhw. Mae'n dyn ni chydig bach o hyfforddiant, ond mae'n bwysig cadw fo'n rhywbeth sydd yn cadw nhw a'i diddordeb. Felly mae blasu gwinoedd efo nhw, da ni'n gweld bod ni'n cludo, da ni'n cludo botel win yr un ydyn nhw, da ni'n gwneud blasu Zoom. Dwi'n meddwl hefyd, cadw'r trosiant yn uchel ydy'r her mawr, ynddo? Mae'n trosiant ni wedi, dwi'n cofio, byd turnover, mae di disgyn yn hollol. So ti'n licio ffigur y mis yma, flwyddyn diwethaf, 20,000, mae'n mynd i bod yn 2. So mis yma. Yr her ydy cael y trosiant yn ôl fyny i fedru cymryd staff yn ôl ymlaen, ynddo? A her arall wrth gwrs, a dwi'n meddwl bod yn bwysig i ddeud hyn, achos weithio dwi'n meddwl da ni'n gallu rhoi'r argraff, o'n i o hyd yn, jolly ac yn y blaen, da ni'n cael yn amseroedd isel hefyd. A gweithio just efo'n gilydd, just ni'n dau. Dwi'n mynd i ddeud hyn. Mae o'n, da chi'n gallu mynd ar nerfs o'ch gilydd, a dwi'n meddwl mae'n bwysig. Weithio, da ni'n cymryd yn ymarfer corff dyddiol ar wahân. Just to wneud sure, da ni'n cael amser o Trio wneud o cyn ffrio, ddim ar ôl. I gael brec oddi ar yn gilydd, ond mae angen dweud, mae pawb yn mynd i, ond mae'n bwysig cofio bod pawb yn cael hyn, a pidio esgus bod ni ddim. Yes, allai ddychmygu, dwi'n cymryd, ydych chi wedi prodi, ydych chi'n... Ydych chi efo'ch gilydd
dŵr adag, felly ydych chi'n cael mynd adra i ffwr i hynna. Dydd a nos, Dydd a nos. A efo problemau yn y busnes i addasu a setio fyny systems, dwi'n wathus yn dilyn y reola a dwi'n anghofio ticio boxes. Ond, mae'n rhywbeth o pwysau yna. Siwr, felly hefyd yn anodd switch off, fel ydych chi'n dweud, ydych chi'n gweithio constantly, ond ydych chi'n dweud gwaith adre efo chi, felly ydych chi'n trafod efo'ch gilydd, ydych? Ie, dyna cwbl da ni'n drafod i ddeud y gwir. Ie, mae'n siwr. Wel, da ni wedi sôn am yr heriau, wrth gwrs, ond bod yn adag mor anodd ac ofnadwy, ydych chi'n meddwl bod yna gyfleon yn dod ohono fo, bod yna rhyw fath o positif, Oes, mae cyfleoedd bendant, a dwi'n meddwl mae'n rhaid i ni edrych ar yr ochr positif i hyn. Mae'n anodd iawn wrth gwrs, da ni dal yn llwyr glwad yng Nghymru yn dydan, a dwi'n dall bod bobl yn mynd yn ddiamynedd, ond dwi'n meddwl bod o'n werth i ni hongian ymlaen fel bod ni ddim yn gorfod efallai mynd yn ôl mewn i hyn. A mae'r cyfleoedd yn dod yn sgil hyn, dwi'n meddwl, i ddatblygu'r busnes, i fod yn rhywbeth fwy o siop, achos dwi'n gweld ni'n gallu agor fel caffi bar am hir. A mae'r cyfle i wneud lot o hyfforddiant. Da ni'n dau wedi hyfforddi mewn gwahanol ffurfi. Da ni'n edrych ar fideos ar-lein, hyfforddi staff. Dwi wedi dysgu llawer mwy am wneud drwy gyrsiau bech ar Instagram a bethau felly. A mae o'n cael llwyddiant yn sydd yn dda. Yna rhai newidiadau nes i wythnos dwytha ar ôl wneud cwrs byr. Ac cael sale fel yna'n da, mae rhywun fel, gret, mae hyn yn gweithio. So mae'r ffydd yn-lein ac hysbysebu lot mwy ar Facebook yma tro cyntaf. Rwy'n wedi wneud hyn i ddeud y gwir. A darganfod bod hynna'n gweithio. Cyfleoedd i gael cwsmeriad newydd yn does? Ie, gynnon ni cwsmeriad newydd yn barod, ond da ni angen mwy, a da ni'n rhaid ni gweithio, fel ti'n deud, o social media, i casglu mwy o bobl, ac dyna sut da ni'n weld y dyfodol wrach, datblygu safle we hefyd. 5 mlynedd oedd ni'n redig o blaen, a wan mae'n amser i edrych yn ôl, weld sut da ni'n dangos ei hunain allan yn y fachnad a datblygio, so rhaid ni newid i wneud pethau fel yna. So bod o yn gyfnod ofnadwy, mae o wedi gwneud chi sylweddoli beth sydd yn bwysig i allu parhau ag esblygu dros y blynyddoedd i ddod. Bod o'n gyfnod anodd, dwi'n meddwl bod mae wedi ail-ffocysu ni ar beth da ni eisiau allan o'r busnes. Ac efallai, newn ni ddod allan o hyn yn gweithio mewn ffordd mwy slick ac yn gallu cael y busnes i weithio yn y ffordd sy'n siwtio ni yn well efallai. Dwi'n credu mae yna gyfleoedd mawr allan yna. Le fydd pobl yn dod ato ni, maen nhw'n ffeindio allan bod ni'n gwmni Cymraeg go iawn. Mae hynna'n mewn forio da ni, dwi'n gwybod, ond mae'n gwneud yr fideos a bethau felly, dwi'n meddwl gen i edrych ni ddatblygu i wneud rhai yn Gymraeg. Da ni'n gwneud chydig bechod yn ddwyieithog ar y rhai ar y funud, ond da ni wedi dysgu sut i wneud, mae gen i sianel IGTV newydd gychwyn, so Instagram channel bach, mae hwnna dwi'n meddwl bod hwnna'n gyfle gwych i dargedu marchnad newydd o bobl rhwng 30 a 45. Dyma sy'n gret am y pethau yma. Da chi'n medru gweld pa oedran, na ni, pa oedran da chi'n denu a pwy sy'n gwylio. Facebook ti wedi bod chydig bach yn hyn ar y cyfa, wedyn mae Instagram yn edrych eitha bod o'n sianel edrych ni dargedu bobl iau. A dwi'n meddwl mae cyfle arall da ni, os da ni'n sôn am gyfleoedd hefyd, ydy'r cyfle i weithio gyda busnesau eraill. A dwi'n teimlo'n hun rwan,
o'n i eisiau gyrru rhywbeth i'r plant yng Nghaerdydd, mae gen ni wyres awyr yng Nghaerdydd. A fel dwi'n dweud, o'n i'n edrych am siopach Gymraeg, dwi wedi bod mewn cysylltiad ar Instagram a Twitter ers blynyddoedd, a dyn dwi wedi mynd at nhw achos dwi eisiau cefnogi nhw, a wedyn fyny fan hyn, fyddai'n trio mynd at gwmni Cymraeg yma hyn, a dwi'n meddwl mae'r teimlad yna o ffyddlondeb gen ni tuag at cwmnïad a trio helpu cwmnïad eraill sy'n gweithio. Mae hynna'n ymestyn i'r gymuned, dwi'n meddwl. A mae hynna'n gyfle arall sydd gen ni i fanteisio ar yr ewyllus da yna sydd gan bobl at gwmnïad lleol. Dych chi'n meddwl felly bod na wahaniaeth mewn meddylfryd pobl wan amdan siopio'n lleol? Dwi'n meddwl bod pobl eisiau siopio'n fwy lleol wan? Oes, dwi yn medru gweld hynna, ac dwi yn meddwl mae'n gyfle i ni i fanteisio fel ni'n dweud, a dwi'n yn golygu rhoi fyny posteri'n dweud siopwch yn lleol. Dwi rioed wedi coelio mewn hynna mewn ffordd. Dwi'n meddwl bod ni'n gorfod danos i bobl pan bod o'n fanteisiol iddyn nhw, bod ni'n rhoi gwasanaeth well. Oeddwn ni'n cludo i rywun oedd i archebu yn y dre yma, oedd wedi rhoi archeb mewn 8 o gloch yn noson cynt, ac oeddwn ni'n cludo am 10 o gloch yn bora, ac oedd wedi dweud, y gwasanaeth yn dweud, yep, gwell nag Amazon. A dwi'n meddwl, trwy rhoi safon dda a gwasanaeth dda, da ni'n trio rhoi rhyw, ni bobi scones ddoi, rhoi cwpl o scones mewn yn dydy'r cwmnïoedd mawr gwyn fel Lywodraeth ddim yn gwneud pethau fel yna. Dyn nhw'n cael chat efo chi pan nhw'n cludo i chi. A rhoi rhyw bethau bach i mewn, ac edrych ar ôl bobl chydig bach, ynddo, ydych chi'n mo? Da ni'n gorfod trio wneud siŵr bod ni'n connectio gyda'r cwsmer yn well mewn ffordd. A wrth gwrs, mae cyfryngau cymdeithasol yn galluogi ni i wneud hyn, yn tydi. Achos hefyd, da ni'n sôn am siopa'n lleol, beth da ni'n cael ydy pobl diar sydd fel arfer yn dod yma, maen nhw'n prynu genna ni. Dyna di lot o'r bobl ma'n Lloegr. A maen nhw'n wneud achos maen nhw eisiau cefnogi i gadw ni fynd yn lleol yma. A dwi'n credu mi na nhw pan ddod yn ôl, mae yna lot o bobl sydd yn driw iawn. A fydden nhw, dwi'n credu, yn helpu ni'n fawr pan fydden nhw'n dod yn ôl. Just am ni gloi, be di'r cynlluniau chi at y dyfodol? Wel, yn cynlluniau ni at y dyfodol, da ni'n mynd i bendant agor siop ar-lein, fel ni'n dweud PDF, dogfennau PDF sgan ni ar y funud, ynddo? Ie, so rhaid ni cael, clic ac i ordro. Da ni wneud o a weld sut mae'n gweithio, ond fel da ni wedi datblygu y systems wan, i roi bocsys efo'r gilydd, a da ni'n gwybod faint da ni'n medru anfon allan, da ni'n gwybod da ni'n medru wneud o. So mae yna siawns i wan i cario ymlaen ac anfon mwy o stoc allan i bobl o bell. Newn ni datblygu'r cludiant hefyd, cadw efo hwnna, datblygu'r siop. Dwi'n chwilio am fwy da ni'n barod wedi ffeindio un cyflenwr arall. Da ni yn meddwl bod gen nhw fwydydd o safon. Felly datblygu byddwn ni'n roed yn y siop yn ogystal â gwyn. A hefyd, mae'r ochr cyflenwi mynd i fod yn bwysig i ni. Da ni'n gallu agor fel caffi bar ar y funud. Mae'r rheol 2 fetr. Da ni wedi sgwennu at y cyngor yn awgrymu gallen nhw rhoi meysydd parcio fyny falle i lefydd wrtha ni i helpu ni. Mae hwnna'n rhywbeth rhad maen nhw'n gallu gwneud i helpu ni. Ond i ni fel busnes, os da ni'n medru cael y bobl sydd yn gwerthu yn Ngwynedd ni sydd efo'r lle i weithredu, mae datblygu'r ochr cyflenwi yn mynd i fod yn bwysig iawn i ni, fel bod nhw ar eu traed eto ac yn prynu gwyn genna ni werth i'w cwsmeriad.